Is cáis clásicach de chuid na hidála ricotta, a dhéantar as an nú de ghná as bainne chuirach heachta. Tá mise ag dine legan Planda bhunaí le bainne soy. Dún an bainne soy a ucha. Tógann teas so le gur sé ar mhil, agus chuir an fíneagar agus an Salann leis. Measc le spún agus fág I leataí bheith ar feadh tuaireamás genúmid le teachta. Dúirt an meascán isteach an mála mar seo, nó I gcrúiscín trí físa muislín. Fás go maithe chun an meaig a héalú isteach sa chrúiscín. Agus an sin is féidir an ricotta a chur mála le fuarú. Is cinál pasta Linguine agus de ghná bíonn siad dionta as cruinneacht ach seo le an rubach níos éidirme dionta as Courgette. Tá mé ddíoch gúsáid scabhra Julienne chun iad a dheara agus tagann siad amach ina píosaí beaga tháinig. Sa chuí seo béis siad an tháinig ar fad a thógáil isteach. Tá ar an bhlásta mar seo agus ní gá iad a chócrocht. Tá mé chun stoppa ribh ecans mé na síalta sna Courgette ach bé mé ag úsáid na píosaí eile go gairid. Mar sin, tá mé chun roinnt pesto basal veganach a bhascasteach leis an Linguine inis. De ghná bíonn cáis parmesan I pesto ach tá dúna legan veganach áil I cuideas múga olmhargaí. Chomáil sin, roinnt chalóga giosta cotheach, tugann sé an blas jazz rubacus le cáis go Linguine. Agus tá mé gur é sin a bhascasteach go maith sa chuige mé an Linguine ar fad go thomlan clúdaí sa pesto. Agus rúnaí beag Salann freisin. Is íbhlam Courgette mar tá an aimimecht. Is ceangus na glasú stiisiúlam go háir an tam seo an blian. Fág mé sin ar leithíomh go fóil go dtí go mé blasna ar fad an pesto súteisteach sna Courgette. Agus inis na píosaí seo úsáid. Tá cró sort carnógach arab inis, mar sin tá dúrcha ar fáil ré leis na píosaí ag an deara. Tá sé rubach deachar agus mas fearla is féidir dúrch carnógaí in na astap, ach tá mé cepa go mráinití go deas mar tríntan. Ar nús capri is fearla daoine áirid capri atá mar tríntan agus is fearla daoine eile iad mar carnógaí. Níl tú géire go mé na píosaí ró bheog, mar beidir ró bhog an sin, agus níl sin ró yes, so de géire an éigeacht deasc rubach brisk a chuinál. Tá rubach ola a thaobh ar an bhrichtalam. Nu méid nó hóhanis, ní muid gur iad ágal róága, tá muid gur go mé an éigeacht fós iontab. Agus méid fánach le sin, is féidir na trátaí I dheara. Tá méid úsáid na trátaí beaga seo atá díreach peochaí ag déanaí inniu, agus tá ar thó úr agus thó blasta brenn. Sin tí scarlóga tá méid úsáid, agus féidir leat scarlóg mionnaithe úsáid freisin. Báil a fíor deas ar tháinig. Agus is teach leis na trátaí. Tá mé duna 6 capanat an seo, agus de ghná bíidir sin dionta as óbthaí, ach sa gá seo tá mé úsáid na Courgette. Agus chunsart cic go thuirtó, roinnt chalóga chili, vinegar fin dearg, agus inis is teach leis na chalóga. Is féidir ológa dubha nó glas úsáid fearlam san bhí glasa mar sin sinna támania. Breinin na dachna go deas brein sé deas saoúil. Agus ní hógann sé go fáda sin an níos seo chuir le chéile tá sé an i scopaí. Tá sé sin ar fád suirt ag tíoch le chéile inis, tá mé chun rudbeag ketchup trátaí a chuir leis, chun é chuine le chéile agus chun é dhéanam rudbeag millis freisin. Agus roinnt maig a chunamuid ón ricotta níos lúite. Ís na mé an teas, agus tuair mé seans gon leacht suasteach sna glasraí. Is féidir am inis an Linguine a chur ar an Pláta. Breanaíonn an Linguine seo go hálann agus tá blas ionintach ar freisin. Breannaigh sé deas uair. Dúnann an idir seo nó go Bheirt nó go túr mas málaat míos níos éidirme. Sílam go bhfuil an ragú ré inis freisin. Né, breannaigh sé go deas. Sé na blasna seo ar fad thar cín le chéile trátaí, Courgette agus na ológa. Agus an rud dearnach an cáis ricotta a rinne mé níos lúite. Agus tá sé chó siimplí lei sin, Linguine Courgette le ragú agus ricotta veganach. Dachanna na hidála nach chuite go hálann.